Basicamente nos ta bezig cu un trayecto tur nos scolnan catolico, no solamente aki na Aruba, pero riba tur nos otro cinco islanan. Tur aña di nobo ta tene conferencianan, momentonan cu nos ta bini hunto, pasobra esey ta loke ta identifica nos como scolnan catolico. Nos no ta simplemente educa e mucha pa e ta djis un profesional, pero nos ta formando e mucha pa e ta un bon profesional humano, hende cu principio. Anto pa bo por duna esey ta importante tambe pa bo maestronan mes por ricibi, y tipo di encuentronan manera esaki ta yuda e maestronan, tur personal, directiva, director y nos tur, pa nos por ricibi, keda yena, pa nos tambe por duna bek. Tambe un dia manera esaki ta yuda nos pa nos por reflexiona. Pasobra bia den bida por ta traha, bo ta bay dilanti, bo no ta para un rato keto pa bo wak eigenlijk unda bo ta, di unda bo ta bini y unda bo ke bay. Anto esey tambe un dia manera esaki ta yuda nos cune. E dia di awe, mainta awe, nos a organis'é pa tur nos docentenan, pa tur nos personal di Colegio Arubano. Nos tin presente Pastor Curtis di Corsou y tambe schoolbestuur. Asina nos ta organisa un dia profesional pa nos tur. Eigenlijk pa asina nos por inspira otro, nos por siña di otro y asina nos por trece bek cu nos a siña den nos klas. Nos tin diferente psicologo cu tambe ta duna workshop, nos tin AFAS tambe cu tambe ta duna un workshop tocante AI, nos tin communication, nos tin emotional regulation y tambe communicatiecode y motivatiecode voor jongeren. Dus nos tin diferente workshops pa asina inspira nos docentenan, pa asina mañan nan por drenta klas bek y inspira nos futuro di mañan.